Hello, ZNTV pan kong muak uh hi. Kei pen ka min Rita Lun Nau Lak hi. Tuni pen LSSC tawh holimna tawmkhat ong nei pak nung. Hello, how are you guys doing today? Doing fine. How about you? I'm good, thank you. If you guys could go ahead and introduce yourself a little out there so people will, you know, know who you are and, like, what you do. Okay. My name is Mary Tardif, and I've been in the LSSC business for just over a year now. And I'm a captain, and I have people under me, and everything's been great. We're all making great money. And so if somebody wants to do it as a sideline kick, or if you want to do it full time, this is the place to be if you really want to make money. We now have more than one track that you can make money with. And so if you want the details, contact us. Hello, everyone. My name is Larry Stewart. I am an active duty Army officer for the U.S. Army, and I've been with LSSC a little over 6 months now. This company is all about creating stable income for everyday people, ordinary people. They provide the tools, the support, the training, and all of the guidance that you need to be successful with this company. I am a manager with the company. I enjoy it. It's not a hard job, but it is a fun job. It's rewarding, and not only for yourself, but for your family, friends, you name it. This company is here to stay. They're stable, and they have a lot of great products that people can actually touch, feel, and experience everything that the company has to offer. And we're glad to be a part of it. Thank you. And, yeah. Kei ka min pen Joseph Dalson Thang hi. Ina, kei pen LSSC ka lut zawh October kha, nungkum October kha pan hi ina, kha guk cing ta maw, kha guk sung ina company pen, ahi pen bang hiam cih leh company ina share economy pen amau i a main focus pen bel share economy. Tua i cianga share economy pen tulaitak US khawng a pen sipuai a kia tam peuhmah ahi ve. Ina bang hiam cih leh economy pen capitalism ahi ve USA sungah. Tua i cianga tua i mihaute bek hau, mizawngte a dingin a khun hi tam nawn lo. Tua i ciang hih company ina amau i lunggulhpi pen bang hiam cih leh, tanman lutan sate a ding ci ni, pongman mite a dingin a sum ngah theihna dingin a sum bawlna hi. Tua i ciangin a amau a kipat pen Skoda tua kipat hang, Skoda pen bel ka naseppih tua bek hi lo. En a dang sungah Skoda banah share economies tampi tak amau nei lai. En den ciang zong a sungah zong a hun i ngah leh, tulaitaka share charger bank a kibawl zong om maw. Tuate pawl mailam ciangin a bangteng hiam cih leh van ahi zongin van zat mete, van zat ahi zongin a innsung van zat, electronic devices cih khawng a tuam tampi tak amau i bawl sawm uh. Tua ciang tua a bawl theihna ding pen bang mihaute kiang pan invest nawn lo ding. A lunglutte kiang invest dingin tua teng pan invest na teng pen mi hawm sawn ding. Kihawm dingin tua tuataka Uber le Lyft cih khawng, ciangin a DoorDash cih khawng maw, ciang Airbnb cihte khawng zong a company a om lian lo hang uh amau company in a sum mi bawlsak e. Tua ciang hih company zong tua mah banga zong mi company in a share economy tawh en zong sum ngah ding, company in zong ngah ding, mi kimat hamphatna ding a bawl hi cih tua gen nuam hi. Lungdam. Thank you. All right. Are you able to tell us a little bit about what LSSC does and what, like, its main focus is? I know you already shared a little about it, but if we could get more information from you, that'd be perfect. Okay. So LSSC's main focus is to become the world's greatest sharing economy, where everything in the world is shared, including everyday items that you might use, that you buy now, you'll be able to just rent them and save a lot of money. The company also is very caring about the people that it has in the business. They care so much that they're always trying to do more and more for its people. Yes, and I have to say as well, LSSC is all about personal, individual growth. They provide you the tools to become a better version of yourself, but also to train you of how to create generational wealth, not only for the individual, but for the individual's family, their friends, and their network. They also are about smart transportation. Smart transportation, and not just about making great income with LSSC, it's also about growing the income that you make through the other tracks that they have. And we're gonna explain a lot more of that later today during our presentation. Thank you for that. All right. What if, like, somebody is interested in joining this company? What is something that they should have? What is, like, the starter pack for it, right? Mi a lut nuamte, ahih kei leh a kipan nuamte a ding maw, koi dan a join thei ding cih dan themcik ong dawng leute maw. Okay. Well, first they have to have the willingness to want to try, because you get results with action. So if they don't take action, they're not going to be successful. So it does take a small investment to start, but we show you how to make your money work for you instead of you having to work every day for money. Yes, so with the initial investment, you actually earn that investment back in little as 6.5 weeks. Much sooner if you work the business right out the door, because we know everyone have friends, family members, co-workers, you name it, or just strangers that they meet in passing. Everyone could use an extra stream of income, and that is the opportunity that LSSC provides, an opportunity for everyday, ordinary individuals to create an extra stream of income. And another great thing with this company, they pay you a trial, let you try it out, try their product out for 2 days, and they pay you for that just so you can see that they are real, and you can withdraw that money from your account at any given time. A lut nuam, a lunglutte pawl, kei bang ka deihsakna nambat khat pen bangdan company hiam cih en tel phot ding, tel lopi in lut lo ding. Tua ciang tua i tel nop a le company pen in ah ni nih sung nang free trial hih thei. Company sung amau bang hi a, bang teng ki amau hi hiam cih pen amau information a vek a hong pia ding. Tua khit tak ciangin ah, tua ni nih sungah i sum ngah khempeuh pen i thoh nop le zong kingah, i lunglut kei a le thoh ding, i lunglut a le tua pen zong en i lutna sum a zong kizang thei. En tua khit tak ciang company sungah i lut khit tak ciangin ah company in pen, bangci ding hi a, i lut khit tak ciangah hong koih pah cih zong hi tuan lo. Ni nga sungah tintan kah kul, company thu thei mahmah kul. I theih kei a le company in zong a sum hong han kik thei. En tua khit tak ciangah pen company pen nisima sum piak ahi mah bangah zong nisima zong sum thoh thei. I lungkim, i lung bangci dia, i lungnop lo a, i lunghimawh a le zong i sumte pen anytime a kithoh thei. En tua pen company bang hang hiam cih leh company i a sum lut le sum thuat pen bel, US i theihpih, US in ah bangci dia monitoration bawl maw, monitor bawl ngiat uh ahih ciangah tua pen pongman a kithoh thei hi cih tua ngiat nuam ing ei. Okay, so what has been, like, your favorite part about LSSC so far? My favorite part, ka deih mahmah pen bang hiam cih leh LSSC ka lut zawh pen, personal growth. I gain so much personal growth. Tua khit ciangin ah ka zia le ka tong zong ahi zong ka ngaihsutna tampi tak kilamdang. Tua khit tak ciangin ah, networking, lawmte tawh networking, and amau teng tawh bang ki networking thei pah maw. Tua khit tak ciangin ah make money every day. That's one of my favorite. Tua tengin cei. Right. Okay. And then you guys? Wow, it's hard to top what he just said. But I love all the people that I've met along the way. So many good and nice people in this business. And yes, I too love making the money every day. And of course, with the networking, that's how you meet all these beautiful people, right? And the business is just a fun business to be in because you can choose your own hours. You can choose when you want to work. Well, since I'm third, I'm gonna keep this trend going. It's all about the people that you come in contact with, with this great opportunity. The networking, the traveling, and even the support from the management, the CEOs of the company. They ensure you have all the tools that you need to be successful, not only for yourself, but for your team as well. And of course, 7 days a week, the opportunity to make money. It's fun, and it's also a great, healthy competition between teammates as well. So we feed off each other's energy, and that is another great benefit that I enjoy with this company. No zong e maw ne? No nopsak penpen. Hih LSSC tawh ka kitheih khak pen, nakpi takin lungdam ing maw. Tua ciang, nop, LSSC pen nop ka sakna khat ah pen, bang hang hiam cih leh en pen mi tungah huhna ngen hi lo, en pen mi a huh hi zaw maw. Huhna pia hih thei lo teng huh ci-in ah tun zong hih teng a Tulsa zong zum hong khin tangin ah maw. Ka phone number pen 918-814-9162, tua tawh zong contact thei uh teh maw, LSSC a lut nuam ten. Tua hi-in ah income pen, ei invest na tawh kituak a kingah maw, tam invest le tam ngah ci dan hi-in ah, hih sum pen a lutlut hi mah hi ei, nop cih takin nuam ei. Tua hi-in ah a lunglutte a hih nai lote in hih mengmeng leu cin, tua deihsak ing ei, tua hong contact thei uh cei maw. Nung deuh a zong a beisa, Sia Joseph pi ama i mawtaw ngah khit deuh ciang ken zong nungkal sawnin mawtaw khat na ngah ing maw. Hih A mawtaw zong in mai-ah mei he. A nin thu khawm pang den ciang en nop le zong maw. Tua hi inah mawtaw, Cadillac Enclave te maw, tuate 2025 model na ngah i ngei. LSSC nong reward inah maw, hong pia ngiat inah, lungdam peuhmah hi mai. Tua teng hi lo dek kei kong gen dih. Nang na gen na pom na. LSSBC pen maw, hoih mahmah maw. Pausia lo neu a kipan sipuai i sem toto ing maw. Ka sep business tuamtuam tampi ka sep laka hih LSSC pen nak cihtak, hoih cihtaka hoih maw. Bang hang hiam cihleh sum tam cihtaka tam e. Koi pan sum, sawtlam hileh sum pen ci mai ni, mihaute bek neih theih dih i sak le maw. LSSC a sum na tam lua hi mai guai. I Zomi pihte aw, hong pai un ia, LSSC a sum tam lua hi maw, hong kipan leu cin. A sungah lut limlim in try limlim, hoih na sak kei ua le zong taikhiat theih a, yang lut sin limlim leu cin sum a tam lam pen nak theih dih, a hoih lam nak theih ding hi maw. Hih pen, kei bang bel Pasian hong piak hi a ci hi ngei. Ei Zomite i hauh nading, nopsak nading maw, Pasian hong piak ngiat hi cin zong lameng in maw. Tua hi ciangin ah, Tulsa khua hi taleh, hih USA state hi taleh maw, tun Malaysia zong kingah maw. Malaysia, India gam khempeuh ah a kingah phial hi in maw. Tua lai-ah zong no zong maw, na omna tek uah, banga le scam hi cin lunghiang, banga lau kei un maw. Tun, a tamzaw in pen, a sum ngahna thei in ah a lut ei ve maw. A hiangah lau pianpian a, a lut vive hi pian maw. Tua pen, tua tawmkhat hong sinpiah vat ni ngei maw. Lauhuai vit lo hi maw, den ciang zong makaiten zong sinpiah inte maw. Scam ahi loh lam maw. Tua hi ciangin ah, banga le i sep le zong mate, banga le lunghiang sa i sep zong hi za lawhcing hi le mate, banga le seichah le chiah in sem le hang pen nak lawhcing zaw lai dih hi hang maw. Tua hi manin ah, Tulsa khuasung hi taleh, India i zong, Malaysia i zong maw, tun ko Malaysia group a zong bawl ta e maw, pawlkhat ten. Huai hi pen, bangci a, a lauhuai mah diam, sawt om mah diam cih khawng, la sei huan sa sum la deih ei cia dongdong uh e maw. Tun ZNTV panin hong gen khe ngiat ding ei maw. Lungmuang tak le, banga le seichah le chiah in na sem un cih tua hong gen nuam hi ngei, lungdam mahmah ei. Lungdam lua ei le, Mung Kung nang zong. Kei zong a masa in hih, LSSC tawh ka lut masak peh, ka lut ci ni, sawt nai lo. Ka lut bel sawt nai het lo in ah, khatvei hiah, maw, U Mang Pu in maw, hong gen in ah, tua khit ciang amah lah i muan ahih manin ah, ken zong aw ci-in dong pah. Tua hi ciangah ka lut ciang a tunga zong i cih takin mi cih danin kei zong lunghiang tawh kibang a hiang ka sep taktak ciang i ama i, team build khawng ei zongin ama i company, 5 days maw, ni nga sung, training om. Tua teng a lai teng sim to, tua khit ciang hih tengah, Zomi Zoom zong om in ah, Sia Joseph in hong, hiah, Sia Joseph in hong gen in ah, hih America pen federal, license zong mate, license zong nei in ah, tua khit ciang company pen muanhuai mahmah hi, tua khit ciang a plan amau teng bang teng sem ding cih khawng a vekin hong gen in ah, tua teng pan a lunglut semsem, tua khit ciang, ken nisim a sum kingah bek hi lo in ah mate, tua khit ciang leadership a kipan mate, arrangement ei zong in ah, tua khit ciang, ei en zong hih thei hi le min zong hih thei ding hi cih mate, tua pen kei bang zong, ken zong hih thei kei ciang no zong hih thei ni uh teh, tua hi ciang hong lut leu cin hih teng pen sum kingah takpi hi, tua hi ciang, tuni a na sum ngah uh pen, na sum ngah uh pen tu le tu a zong a ki, mate, LSSC lian bang a kithoh thei tua le, Lightning bang hi le zong long term a dingin mate, ei 401k te sang zong, manlang zaw le hoih zaw maw. Tua hi ciang amau pen tua pen nisim hong pia hi lai ciang a hoih mahmah hi cih kei bang hih teng pan zong hih ZNTV panin LSSC, ka lut a sawt nai lo ang kei lungmuanna le thupi ka sakna hih teng pan hong sharing ngei, lungdam. Lungdam lua ei, tuna contact information maw, kidong pak ni na, a bang khat a lut nuamten koi hong contact thei ding. A lut nuamte bang ahih leh, hi thei leh bangci dia, a lut tampi om ahih ciangah tuate tung pana pen link i ngah thei. Tua kiangah a link na ngen unla, Zoom ah zong va pai thei. Tua khit tak ciangin ah a lut zong, Tulsa bangah tampi tak om ahih ciangah tuate kiangah zong va pai in ah na hih thei. Kuamah kiang na khat lo, amah a hong kisawn hi lo, mate, a taitun hi lo. Pai dingin check ding, check out limlim. I check lohpi pen hoih hi, hoih lo hi ci kithei ngei lo. Tua ciang sin ding, tua khit tak ciangin ah a lutsate tampi om ahih ciang tua tung panin ah kilut thei. Lungdam lua ei, tun zong sungah mi tam mahmah ih manin ah kipai kik thei lai, kipai thei thei lai hi maw. Ina, a mun pen Marriott Hotel kiangah hi ziau hi, nai mahmah maw, ei Zomite a ding, Tulsa omte a ding. Lungdam mahmah ei. Also, thank you for having us and inviting us to, you know, interview you guys and getting to know you guys. Okay. And then, tun a pualam ah amau mawtaw maw, tomcik ven ni leh. Thank you. I was unprepared. Okay. Yeah, a mawtaw maw. I'll take the can. I'll take the can. I knew it. I knew it. I'm all about hybrid. All right, so give us a little detail, like a little detail about the car, you know, all that wonderful jazz. This is a beautiful car. Oh, ina, okay. Okay. Mawtaw ka ngahna pen bel team build na pan kingah maw. Team build pen, makaipa ina team build zong hin mi huh zong kitam mahmah maw. Kei bang, ei mi bek hi lo, mi vomte sei tuamtuam bang tun lawm tampi tak nei. En tuate khong zong huh kawikawi in, tuate bek tham lo ina, i nuai ah bang team tampi hong om tak ciangah pen amau pen i nasepna, i hanciamna tungtawnah, nasep hanciam i hi nak leh i hanciamna tungtawnah amau hong thei siset uh. Tua ciang tua tawh hong pia uh. Hong piak tak ciang aman hong gen, mawtaw na deih om na cin, ken zong deih mah ing e cin ah, man hong khak ve cin, Toyota Sienna khak e. Ka khak tak ciang makaipa in, piang kei, piang kei, hih sangin ah hoih zaw hong khak o ci. Cadillac na deih, deih lo maw cin ah. Cadillac bel deih mah ing, a iang a datsi tam bei luan teh, nisim a ka zat ding pen ken ka datsi thun ding ngap lo ka hih ciangin ah hybrid mah deih ing cin ah, hybrid a luxury te hong khak o cin ah, tua khak kawikawi in ah, tua tawh, hih Lexus TX 500h maw, tua pen tel in aman makaipa in, hi lau, hi lau, hin lak lian o cin tua tawh la in ah, LSSC in hong piaksak hi ci maw, kia. Hih pen baw, 75,000 man. Hello. Bang dan? Ka ngah dan maw, mawtaw ka ngah dan maw. Hih mawtaw ka ngahna pen, kei zong tua dan mah hi maw, Sia Joseph i gen dan mah, team build mana, team build pana ka ngah hi na. Hih LSSC in maw, i nasep, i hanciam le i hanciam loh pen hong thei peuhmah. Tua hi na, i hanciamna tungtawn a, mawtaw na deih hiam ci na, bangte deih na hiam ci, ken bel hih tua Toyota Tundra te, truck te deih ing ka ci leh tuate tawm man lua ci na, tua leh hih Cadillac te na deih hia ci, deih mah ing ei ci, tua leh, a man pen hih SUV size te pawl a neu pian mihing nga khawng a tate maw. Tua teng lak e, ken hih bel Cadillac lem kei ka ci leh, bang hang lem lo ci, ko big family hi ung ka ci leh, tua leh hihte na deih hiam ci. Hihte deih lua, a hiang tam man lua ka ci leh, a man thupi kei, na deih nak leh la in ci na tua, nungkal sawn in na la ing ei maw. A man maw. A man pen teng khat le 21 man e. Tua hi na, kei sum pek khat zong bei ngiat lo maw. A sung maw. Oh, okay. Ai ve, lungdam ei le maw le. Tun a sung tawm khat en phot ni maw. Lungdam ei. Lungdam ei. Lungdam ei le. Okay, go ahead. Hiah a sungah Rubin Event Center hi na, a sungah lut nuamte a ding hi tengah letmat kila maw, ticket zong kihawm ina, tua kila thei kongkhak mai-ah hi pah ziau. Mi zong tam mahmah lai, lut ziahziah lai maw, tu laitak. Hello, hello. Tu laitak mi zong tam mahmah ina, tutna zong kibeh laplap lai maw. Tua ciang an zong kihawm ding ina, hiah ka nungah an om zihziah maw, ante en suk ni leh. Tengah dessert, cake tuamtuam maw, chocolate, strawberry cih dan zong om ina. Tak ciang pai lai leng hiah asparagus, rice cih dan maw, chicken, yep. And what's this? Chimichurri steak. Okay, and steak. So, beautiful dinner. Thank you. Cih dan hi ei. Tak ciang a salad cih khawng maw, om zihziah lai leh. Tun hiah a nungah zong mi tam mahmah lai maw, mi a lutlut zong hon khat om maw. Hello, damdam maw? Aw, dam mah ing ei. Na min le maw, tak ciang hih LSSC na lut zawh a sawt hia cih dan maw, themcik nong gen thei dia? Ka min pen Niang Hau Uap maw, Niang Hau Uap hi na, ka Facebook min pen Mary Uap maw. Hi na, ka lut pen March kha bei lam maw, March kha 20 cing khin maw, a ni lian bel phawk pak keng in maw, tua. Lungdam lua ei le, tua le, tu laitak maw, nang na lut zawh a kipan experience cih dan maw, themcik nong gen thei dia? Kei ka lut khit pa kipan pen tuni ciang dong i ka zian zahzah ngah ki, ka sum koihna tungtawn pana company thuthuna maw, ngah ding a cih zah pen ngah setset maw, ngah setset. Lungdam lua ei le. Lungdam ei le. Aw, tua ciang Zoom zong hong. Tua ciang maw, Zoom zong maw, hong hong sak ei maw, kei kiang zong a kipai thei ei maw. Hi na, ka phone number pen 9109 maw, 760969 hi ei maw. Lungdam ei, kiho thei. Lungdam lua ei, a lut nuam ten zong uap na dong vo le. Okay. Cing Cing nang maw? Bang hi company a na sep, LSSC company a na sep maw? Bangmah hoih na sa pen hi, koi dan hoih na sak dan nam khat nam nih khawng nong gen thei dia? Gen thei mah ning e. I hi LSSC pen maw, ken mi kim a ding hoih sang maw, a lutte a dingin zong hoih, tua ciang mi zong zong zo leng zong en zong bangci dia, hi siang en leng USA pen sum ngah nading hamsa maw, pek khat pek nih ngah nading hamsa i cia, hihte pen ei a dinga a khuai a yi maw, hi sa ing, a khuai a yi sum ngah theihna maw. Lungdam luai le. Hiah ka tangvalpa pen maw? Tangval hiai maw? Ina, kei i ka lut khin maw? Kei i ka lut khin ni nih ni thum khawng ciangah hong lut e. Amah pen ko i lut hunah pen a tam pen 5000, 4980 bek tawh kilut thei maw? 4980 bek tawh kilut thei na, amah pen tua hunah a hangsan tak kilau mahmah mawk aih cia maw, ha? Hangsan taka maw, 4980 a tam man penpen tawh hong lut hi ei maw? Ina, ka big boss hi tun pen a zian zong, a zian cih khin mate, a zian ngah khin. Ina, a met a ne neh neh hi ta. Big boss khat hi ei, nungakte zong hong cawng hi a pai ngei maw? Nang lam pan gen nop nih le thum khawng maw, nong behlap thei dia? Gen nop valval pa thei tuan keng na a yang hoih hi cia maw. Hong a ping, a lut ding te lut mengmeng un ci. Thang pi nom ngei. Lungdam ei. Lungdam luai le. Lungdam luai le. Lungdam e na Mary, dena mate nang huhna hong ngetsak ina, na lawmte hong dotsak. Tun nang i Zoom maw, office themcik nong gen thei dia, nang i daily life nisim na hih cih dan maw? Kei pen nisim a ka hih ci leng hang maw, i hiah van lei ci kha zel ing ina, member lut nuamte maw, member lut nuamte a lut dan a thei lote khawng hilh maw, tua ciang koi dana bonus kingah, koi dana sum kingah kik maw, tuate a thei lote, tua ciang koi dana sum kithoh kik hiam cih khawng a thei lote maw, tuate pen huh thei maw. Tua leh i benefit nengneng cih dan maw, bang dan teng khawng lut thei cih dan? Na khat Zoom hon tawh kisai a pen tua dana, tua dan lua ngen luat dih bel om kei in, om bel om ci ni maw. Ina i hi mi kim a lut khempeuh a dinga a hoih pen bel maw. Nang pen sum ngentehna a tam na koih a le maw, tam ngah kik hi ziau maw. Tawm na koih le tawm ngah kik a hiang. Tawm le tam le pen maw. a zian a ci kik hun kibang maw, tua pen om ei maw. Lungdam ei le, tua le na office koi mun maw, tua le amau koi mun tengah nai bangza a hon hun cih dan kha hun nong gen thei dia? Ka office pen nih khat bem nih maw, ei pau setset mah in ngen nei mate. 202 WD CT Zeng, okay, 740337 maw, tua tengah hong pai leu cin maw, tua tengah kimu khawm ni ei. Lungdam lua ei le, lungdam ei le Mary, nitak pha aw le. No zong nitak pha. A tawpna ZNTV Live pan ong en te khempeuh tungah lungdam ei maw, nitak pha na vek un. Hello Dim, damdam maw? Dam ung ei, ZNTV. Lungdam ei. Dim pen hiah dina i lawm Joseph i a zi hi na maw? Aman tua a nunga om vante themcik kong gen inteh. Koi dana kingah ding maw? Tua le koi ci dana ki-draw, lucky draw bawl ding? Lungdam ei maw, tuni ong pai a kuama ciat pen ong lut phet un ah, hi dan in ah ticket khat ta kipia in ah, tua ticket te pen tua sungah bang teng pai hiam cih leh iPhone 16 maw, iPhone 16 hi dan nam 10 pai in ah, ong pai a kuama ciat a ding pen nga kiphauh ding in ah, tua ciang tuni company member a lut thakte a ding nga kihong ding hi cih ong theisak nuam ing. Tua ciang hih ka iPhone zong pen nunga Bowling Green ah pawi bawl lai a ken zong ka pauh khat hi in ah, ei sum pek khat zong bei kul lo in ah company thusiamna tawh a ngah kha hi ing cih zong hawm sawn nuam ing. In ah tua bek tham lo in ah maw, hih lamah en le hang pen. Ya zong mate iPhone te ya kigual dimdem khin in ah. A sung mate. A sung zong ong lak ning maw. In ah hih teng khempeuh pen 16 vive hi in ah unlock vive maw. A khala tuamtuam hi in ah, den ciang in ah a ngah masasa hampha ci lo dia maw taw. Tua ciang in ah hih sumtang zong pen game dan a kimawl ding in ah amau a luak zahzah pen a ngah ding suak ve maw. Tua dan khat zong program nei uh in ah. Tua ciang hih lamah zong TV thum pai in ah, innsung batzat air fryer ahi zong in ah, pangkha ahi zong in ah, blender kipan maw, a tuamtuam hua lamah van tuamtuam zong lucky draw bawl ding hi ung maw. Lungdam peuhmah ei. Lungdam ei. Hih a kuamah peuh zong pai ciat un ci maw, ko ong sam ung, bang hang cih leh i lut ciang hih ticket te zong tam mahmah lai, an zong kihawm lai ding ahih manin ah, i ong pai nai lote zong ong pai un ci ong sam nuam ung. Tua gen loh lucky draw zong kibawl nai lo maw, tua ciang ong lap thei. Lungdam.